i taklamate len ninah, i taklama len ninah, tuninah na maitaina nong suakta sak na ci o, halleluiah. Na maitaina nong suaktasak hi ci na ci o, halleluiah. Tunah i veilamate kiangah nang kong muh ciang ka lungnuam ngiat na ci o, halleluiah. Nang kong muh ciang ka lungnuam ngiat na ci o, halleluiah. A tuamin i kiopih man khol lo i hih maninah tuninah i pawlpi mite mah i kimuh ciang zong Topan a thakinah a lungnuam ngiat dingin hong siam ta hen. Ama hoihna nong tuam henla, pawlpi sungah nuamsa ngiatin Topa kha sungah thuklutin Topa hoihna mu nuam a sa ngiat Topan thu mimal kim hong hisak ta hen. Hai le tuninah eite lakah hong kikhawm thei cininah, Sia Hau Pau hehpihtakinah hong ding o, khutbetna tawh muak nuam ung ei. Halleluiah, halleluiah. Topan thupha hong piaksak ta hen. Maikal kik cianginah ei kiangah hun hong zang ding siapa hinah TBCA ah tulaitakinah hih America hong paikalinah GS telthak siuseu hi ei. In Topan thupha hong piaksakinah Pasian in a lamdang le ka pulak khelh kei leh, i inn hawng, na inn hawng uh ama lunglut takin hong en leh na innkuan omdan uh mu ahih maninah thungen na sam un. Tua ahih manin Topa hong zatsak mahmah siapa hi cih Sia Hau Pau hinah Munkhup tawh kinuphal ta lian uh hi ei. Ena amau tun a tukhawm maw, Munkhupte lakah om ahih manin Sia Hau Pau. Tatak ciangin Cingnu, Siamah Cingnu hong ding sin aw le, khutbetna tawh muak nuam ung ei. Siamah Cingnu hi ei. Latlat satsat hinah. Latlat satsat. Hong tung thak ka cihna hi ei. Ena Zangkung, ei Zomi innkuante inah UN khawmpi simah a sapte lakah khat hinah, den cianginah a man a kicing zaw inah kimeihsetna le tetipanna hong nei ding hi cih tawh hong pulak nuam ing ei. Tua cianginah tuninah hih ZBCM Tulsa pawlpi sungah ka khatvei kikhopna hi a ci i om khak le kong muh khak loh i om leh na khut ung lamsin vua le hehpihtakinah. Khai le tun i mai-ate zang benginah nang kikhawm thei maw lawm na ci kici vo le, halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khai le nguai, i meihsetsa hi hang sianu siapate innkuan khatvei a thakinah hong ding lai hen o mate. Inah Mang ahi zong maw, Mung ahi zong nomna uh paninah hong ding hen o, siapate innkuan khatvei khutbetna tawh muak lai ni. Halleluiah. Lungdam ei. Amau zong latlat satsat mah hi ei, a lai-a dingte zong maw, tangval MA tuak lian uh hi ei. Tua tak cianginah Sia Tuang, amah zong latlat satsat mai leleu ve. Hong ding hen aw, khutbetna tawh muak khawm ni ei, halleluiah. Hih lai hong tun zawh kal khat a pha pan lian mah ahih maninah amah zong a latsat mah hi. In amah bel zi nei khin maw. Inah tutungin a kithuah kha naktakpi inah lungdam hang ni, Sia Tuang, Sia Pau Lian Tuang kici inah maikal sungah Khazih siansuai inah tulai crusade bawl ing inah amah a kuan khiang inah Topan visa ngahsak naktakpi inah i lungdam. Tua ciang a hiah taka Khaibawkte lawmta teng zong hong ding sin vua, no teng hehpihtakin hong ding vo. No nguala teng, Ngelcingpa pen a min mangngilh pak. Hong ding sin vua, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei na vek unah. Lungdam ei, lungdam ei, nong kikhop uh. Tha ngah ung ei, Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia na, lungdam ei. Topa itna tawh tuninah i hunte pen pai zenzen ing inah i man lian cianginah khawl ing hi hang. En man lian cianginah hun nih nei i maninah hun saupi hong ciak nawn lo tong inah tuninah Topan thupha hong pia inah ei teng hih lai-ah i om theihna Topan thupha hong pia ahih hanginah tulaitakinah Dalsan thungetna i hel, Dalsan i tapa, amau tuzan khua inah Saint Francis emergency na tai kik inah, tua tak cianginah i siapa pen 4317 a hawh nuam i om leh tun kihawhna lem zaw deuh, 4317 Blue Elevator, Children Hospital lam pan pai leng nuam zaw cih hong pulak nuam ing. Tua tak cianginah Nitak ciang zong i crusade i om lai ahih manin ah i vai teng khempeuh Topa in gualzawhpih nang le Topa hoihna i muh nangin ah hi hen la. Tuni-in ah i vekpi in ah online pan hong kikhawmte ahi zongin ah media-te, praise and worship team-te, music tumte, i vekpi in ah i kikhawm teng min tawh kong muak uh hi ci-in ah i khut sang lap in ah thum vei awng khawm in ah kei hun a mansak hi ni. Khat, nih, thum. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Jesu min tawh kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Kei hun tua ciang ti ni. Halleluiah. Hun hoih hun nuam hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko hang. Tuna i hunte a banah i pai Topa dinga, naupangte Children Church ah khakna hi dinga, naupang a kici khempeuh a mai-ah pai in ah thungetsakna ken hong nei ding hi. Naupangte a mai-ah pai un. Na dai uh le maw, na dai un la, na mitsi un maw. Na thawhkik ni in ah. Hih ci bangin ah tu laitakin ah na mai nuai-a ding na tanote, sia siamahte kem ding in ah Children Church a pai ding na om laitak un. Aw, tuni-in na tate tungah thuman nang pia ta in. Aw, nangman sun hun sung teng cing kepsak inla, lauhuaina, accident theihna, liam theih bai theihnate tawh kipelhsak ngiat inla, bek tham lo in ah a makaih ding sia siamah theihna siamah piaksak ngiat ta in. Tu sun hun sungah na Kha Siangtho makaih a nong cin, nong kep ding utin Jesu min suang thu ngen kia vung Topa aw. Khutbetna tawh khakhia ziahziah ni le. Tuna, sanggamnu Cingnu a sam pai dinga, amate cipanna hun a pia ding hi hang. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. Hih bangin ah, ZBCM biakinn ah Topa'n ei teng khempeuh kimusak ahih manin ah Topa tung lungdam thu ko masa ing. In kei ka min pen Siamah Nem Sian Cing hi in ah, tu laitak Zomi Women Association ah President ka sep laitak hi. In ka career pen, Pirota Number 1 Basic Education High School ah ka sep laitak hi in ah kei career tu hi. In hih teng kong pai theihna a hang pen number 1, Pasian in ah 2016 pan kipan in ah vision hong piak ngiat hi ei guai. Vision hong pia in ah, ahi hangin ah tua laitak in ah Topa aw, tua nasep teng khempeuh le Munlai Zomi Christian Youth Fellowship ah, secretary hong ka sep laitak ahih manin ah gim lo mahmah ing, zong buai lo mahmah ing, hi thei kei ve ning aw ci-in ah thu ngenin ki-ap hi ing. Ahi hangin ah Topa'n a deihna om ahih tak ciangin ah tuni in ah hih tengah hong puak hi. In a mite zangin ah number 1 Topa hang hi-in, number 2na ah hih tengah a om, America a om ka Zomipihte na om man hanga, na om man vua kei hong tung thei bek hing cih a masa in ah tua teng gen nuam ing. In Zomi Women Association pen, 2016 July 31st panin ah kipan in ah, i sanggamnu Singapore la hong kithahsak ahi Piang Ngaih Don tung panin ah hong kithahsak cih i zak a kipan in ah na kisa in hih theih bangbang, sep theih bangbang sep dingin ah, Zomi National Council of Myanmar in ah hong phuatkhiat ZWA hi cih, a tomkim in ah tua hong zasak nuam ing. In ZWA nasepnate pen numei lapsangna tintan ahi zongin ah, naupang pattahzia ahi zongin, tua khit tak ciangin ah education tawh kisai ahi zongin ah, tua ciang law tawh kisai ahi zongin ah, i sanggam Falam Khalkhate in ah, case khat peuhpeuh a neih tak ciangin ah hangsan takin ah ding ngam in ah, ei a ten pen a nei lo hi peuhmah lo in ah, a thu thei lo i hih manin ah ci-in ah, peinya pei tampi tak kisam ahih manin ah ci-in ka nasepna uh a tomkim in ah tua teng hong pulak ning. En, tuni a hun nong piak uh nakpi takin ah lungdam ing ci, pawlpi mimal bup tungah, lungdamna thu hong puak ing. In thugenna hun tua teng ci ni in, hun nih nei lai hi takteh. In Pasian in ama hoihna teng kilangsak ahih manin ah, phat loin om thei lo ka hih manin ah, tuni in ah phat loin om thei keng cih la tawh Topa min phatna nei nuam ing. Ka nuntakna hong bawl Pasian, an bang hong it ka Pasian. Sinlai va bang phawng den, phat loin om thei keng e. Hong phat den ning e maw Topa, na hoihna hong phat den ni. Nong itna thu gengen nuam ing. Phat loin om thei keng e. Gunpi le luitui luang sialsial, singkung pak hoihna cinte, sinlai-a ka gil ciang, aw Topa, liansi ciam aw. Hong phat den ning e maw Topa, na hoihna hong phat den ni. Nong itna thu gengen nuam ing. Phat loin om thei keng e. Na khempeuh hih thei ka Pasian, vanglian kumpite kumpi, pahtawina, minthanna, vangliatna khempeuh kong pia hi. Tawntung nunna hong pia Pasian, thupha namkim hong pia Pa, lungdam hong ko in, zailak hong awi in. Topa minthanna hi hen. A nungak i tak ciang a ngaihsutna tampi tak zong om, a lem dingah i om tampi tak zong na om in ah, ahi hangin ah na khempeuh pen eimah deih bangah a piang hi lo zaw in ah, Topa deihna bang bekah a piang na hi zel in ah, tua i tak ciangin ah kong pai dingah pen lungleng pian kai ve. Ahi hangin ah Topa a hoih ni musak in ah, khat veivei tak ciangin ah Topa sang a dangte ki-it kha thei zaw zel hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa nangmah hong it nuam zaw ing, nangmah hong masak nuam den zaw ing cih la, hong it zaw ning Topa cih la tawh Topa min phatna khatvei hong nei nuam lai ing in, music player te hehpihna tawh stage tungah nong kah theihna ngun ah hong en ing. Khat ka gen beh nop lai ah, kei zong ka naupang lai deuh in ah gospel pai in ah, ama hoihnate phat den, phat den, pai kawikawi in ah siate va zui in ah om in ah, tua pen kei piangthak kisa lele. Ahi hangin ah 2014 Topa Jesu sih ni, gamlapi mual tungah singlamteh tul gemgam cih la tawh Topan ama kiangah sapna hong nei ahih manin ah, piangthak khai ka hih manin ah Topa tungah lungdam thu ko sawnsawn lai ing. Tua ahih manin ah hong it zaw ning Topa cih la khatvei hong sa nuam kik lai ing. Leitung pilna siamnate le minthanna hauhnate sangin Topa hong it zaw ning, ka nuntakna hong pua in. Palai niten mual hong liap ma, khangno thahat i hih lai-in, kipua phakim cian ni. Sian mang siang su lo ngei vo. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning Topa. Ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang ing Topa aw, na minthanna ding hong zang ing. Thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Seino vual tun le vun teng aw, sian mang sin thu lunggel pha ni, limbel sian mang lam ah masuanin zai la nawi ni. Lau khan thangvan tual nuam ah, sian mang tawh ho lum kum khawm in, zai la awi ding uh hi. Sian mang siang su lo ngei vo. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning Topa aw. Ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong zang ing Topa aw, na minthanna ding hong zang ing. Thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Seino vual tun le vun teng aw, sian mang sin thu lunggel pha ni, limbel sian mang lam ah masuanin zai la nawi ni. Lau khan thangvan tual nuam ah, sian mang tawh ho lum kum khawm in, zai la awi ding uh hi. Sian mang siang su lo ngei vo. Hong it zaw ning Topa, hong it zaw ning Topa. Ka pilna le ka siamnate nang ahi. Hong Topa minthanna hi hen, lungdam hi. Na siai, na siai mata. Sanggamnu, Topa na zin a vaknate thupha hong piaksak hen aw. I hunte a ban a pai ni na, neihsa tawh biakpiak nai ding hi. Amen. Sumpi dong dingte mai pai na, sumpiakna hong neihsak ding Upa Thang Khek hi ding a, sumpi don hun sungin ah pawl sung zaksakna, kitangsam bangbang zaksak nai ding a, tua khit ciangin ah pawlpi khua in, khua in ah hong zom ding hi cih kizasak hang. Sumpiamna ni tawng. Inn a tawng kem a vanglian kong biak uh Topa aw, kal khat sungah hong kem hong cingin ka sia ka bawlna uh ka kalsuan na tuk uh panin gualzawnate hong ngahsakin tuni sun hunte sungah nangma nong kep nong cinna le nong ompihna tawh Topa, nangmah biakpiakna, nangmah phatna ka neihnate sung vuah hih ciang nong ompihna tawh gualzo ung. Pa Pasian, nangmah biakna, nangmah phatna in kong paipih uh Topa aw, cidamna, o damna panin nong piak sia le bawlna pan ka ngah uh thupha. Pa Pasian, sawmah khat ahi zongin, citpiak sum ahi zongin, mission sum, building sum le khutfamte nang in ah Topa kong paipih laitakun a namtui nong sang inla, nangma nasepna ah Topa Pasian, nangma min hangin Topa a kizatna ah a man nei a manpha suakin nangma hoihna ka muh siasemna uh le nangma minthanna suah nangin thupha hong piaksak ta in. Hong pia mimal kim tungah Topa cidamna le thahatna piangin mailam kalsuanna le geelna tupnate sungah nangma hoihna tampi ka muhna uh a suahna hong hisak ta in. Nong piak sum le pai le nate nangma khut siangtho muanhuai sungah ka Topa Jesu Khrih min suangin apin thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i pawl sungah dahna a kahna, leitung a dingin gen leng sihna manna i tuah laitakin Pasian in thupha hong pia in ah, hih dahna kahna sungah Pasian thu mah tawh kihehnemin ama kiang mah a zuan thei dingin ah tuni hong paikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in Pau Bawite innkuan, meltheih u le naute zong tuni kikhopna ah hong kihel thei lo ahih manin amau omna inn ah dahna kahna sungah Topa Kha Siangtho in hehnepsak henla, amaute tawh Topa omkhop manin dahdan, lunggimdan, lungkhamdan siamin Topa in amau innkuan thupha hong piaksak ta hen. Tua mah bangin i siapa zong i phuak a, i thungetnate khan toto in ah siapa ading zong thu ngen ni ci-in ah kizasak a ngei. Tua ciangin ah tua sung tengin ah, leitung a dingin siatna sihna i thuak laitakin Pasian in ei a ding hoih mahmah hong gelsak hi ci-in i sang a, hih sihna tungtang pen crusade tawh kithuah hi i cihcih sam hangin ei a banga a kithuah om mel lo mate. I gelkholh zong hi lo, hoih hi ci-a i gel zong hi lo in ah Pasian in ei a ding gelsak hi ci-in ah dahna kahna thuak innkuante ahi zong, pawlpi mite ahi zongin ah kisansiamin Pasian in ama deihsak, ama hoihsakin i pawlpi sungah na hong sem hi cih i lungsim ah ngaihsun ciat dingin ah kihanthawn nuam a ngei. In ah tua sung tengin ah a zaw deuhin, Sia Pau Pute innkuan, Sia Nu Dim Nute tung panin ah thupha tampi tak i za a, tu zingsang bangin genkhiatna kituh liangin i nei a, Pasian in thupha hong pia ding a, ei pawlpi pen thuhoih a nuntakpih thei taktak pawlpite i manin ah nakpi tak in angtang hang. Khai guai, tua thuhoihte khutbetna tawh buak dih ni ei. Gen kik kul nawn loin i zaksa i zat theih lianlian ding, i nupa i tuta i zat theih lianlian ding om ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah hi ung cih tua gen nuam ang. Tua banah amau tawh kisai-in, an hong nekpihte ahi zong, sum le pai pek khat pek nih, cupu a kipan hong sepsak pawlpi sungah omte khempeuh pen amau ading sem hi loin, pawlpi ading sem hi loin, i Khazih gam ading sem ahih manin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah, i pawlpi in i gelna sam mah bangin ah, Sia Pau Pute nupa award khat, pahtawina khat pia nuam ing in ah, a tungah kahtoh nadingin ngen dih ni, khutbetna tawh muak dih ni. In ah, Mung, tapa uh pen Gin Sian Mung hi in ah, tua zong amau unau zong sam nuam ing ei. Amah pen MA photojournalist ci a thei kha ngei. Manzaih siamna lam ci ni, Zomi sungah pakpak lo ci leng kikhial kei inteh maw. In tua mah bangin ah, nungakte mithah dan, na mithah dan uh bel thei ing. Amah pen hih tengah kha 6 sung om dingin ah, Zomite nuntak zia va kankhia ding, manzaih dingin ah laibu hong bawl ding hi. Tua dingin ah, i pawlpi ah zong ki-apap hi mai a, apna zong a thuah khawm hi pah ing ei. Tua ciangin ah a nau zaw pen Sia Mang, Sia Thang Lian Mang, ciapteh awl peuhmah maw. Amah zong MA leadership a kah laitak hi in ah, mai kum ciangah zo ding. In ah i pawlpi in lungdampih peuhmah ing ei. In ah, a nu le pa lang tuak ang ding dih e no. A khut ding in ah. A kilawm hiam o, manzaihsak dih vo le. Lungdam ei, lungdam ei. In ah, tu tunga siapa award khat i piak nop pen i lungdam mahmah lahna hi in ah, Sia Thang Bawi in piaksak dingin sam ni ei. Sia Thang Bawi in kahto leh. In ah, award le lungdam lahna, a sumin ahi zongin ah, Sia Thang Bawi in gen tuak teng gen ding a, amah piasak hi ni. Hai le nguai, tu tungin ah i siapate, tuni in ah tapa nih tawh maw, etlawm takin hong om in ah, i siapate hong zin, a nupa lian a hong zin den ding zong, mailam ah haksa thei cih zaza i hih manin ah tu tungin ah i siapate pahtawina pia ni cih, upate khensatna hi in ah. Tua sungah hih lai-ah, ZBCM Tulsa The Exemplary Couple Award hi in ah, ettehtak nupa kop hi ngiat ei, halleluiah. Presented to Zamang Gulkhanpau, Lucy Engzadim, in recognition of outstanding commitment and service the community of Zomi in the world, ci. Hi in ah, amaute i ettehtak nupa kop hi in, amaute in ah Zomi, leitungah om Zomite tungah ki-ap a, kipiakkhiatna tungtang in ah kipsakna pahtawina hi cih, May 20 tuni 2018 kum in ah hih pahtawina a pia hi ding hang a, amau nupa in, a masa in ah, hong sang ding uh a, tua tawh kizom in ah, ngawm vet ni in ah, i pawlpi in ah tutung hong pai ding uh hamsa i teh, hih award tawh kituak in ah lai-ip khat pia ni ci in ah, tua lai-ip sungah den ciang amau na na en hen la ci ni in ah, Topa'n thupha hong piaksak in ah, hih award le hih pahtawina hong san khop nading un ah Topa min tawh a kizawn hi hang. Kai le, lungdam ei, amau nu le pa bek i pahtawi ciangin ah, naupangte zong a mithah dan uh niam pian maw. In ah tua pen special a pahtawina hong pia dingin ah, nungakte sam dih ni ei, khutbetna tawh muak dih ni ei. Khut na beng ve ua, khut na beng ve ua, mawk en lo in ah. Khai le, siate innkuan kilawm takin man zaisak sin ua le khatvei. Ei, lungdam ei, siate tung panin ah gen nop tomcik om bangbang ci ni ei. Lungdam kohna i zong. Pasian in ah ama hehpihna tangin, US leitang khawngah, Zomi pawlpite in ah lungdampihna hih bang hong piak ding. A beisa, 1990 kum, 91, 92 cih khawngin hih bang mang kiman ngei lo a. Kei 93 US ah, 95 tan kong om sungin zong hong tungtung pawlkhat tawh kinawk kha bekin kilungleng mahmah, kikhava mahmah in ah, tuhun ciangin hih bangin ah hamphatna tang ka hih manun, hih banga pahtawina ko a sang bek hi loin Zomi hih tan hong puak, hih tana hong domto Pa Pasian in minthanna tang ta hen. A pahtawi tak pen amah ahih manin ah, aman minthanna le pahtawina khempeuh ama tungah khu ta hen. Ko a hampha hih lamah nong deihsakna uh, nong it nong ngaihna uh nong lah manun ka lung uh dam, tha tampi, tai tampi a pai zo lai dingin ah hih bang hamphatna nong piak uh lungdam mahmah hi ung. Topa minthanna hi ta hen. Lungdam ei le, khutbetna pia ni ei le. Khai le, thuzaksakna lam zom to ni. Tu sung i siattuakna tawh kizui-in ah General Secretary ZBCA Sia Pau Khai hong pai ding a, nitak ciang, nitak lamin hong tung ding hi cih zong kizasak hang. Tua ciangin hun ding pen nitak ciangin ah siattutpihna le crusade hi sese ei a pen maw. A siat tutpih in crusade ci mawkmawk hi lo in, a siat la tutpih takpi a, crusade la hi takpi ahih manin ah, Pasian hehpihna ci ding hiam, Pasian gelsakna hoih mahmah ahih manin ah paikim ciat ni. Inn ah zong pai, i pai ding hamsa mahmah ahih manin ah paikim ciat dingin kihanthawn hang. Zing ciangin ah 11 in ah Numan Luang hih tengah ki-en thei ding hi. Tua ahih manin ah, zing ciangin ah ei pawlpi pen Pasian in thupha hong pia in ah, i mawtaw tungah sticker khat a suang khawm thei pawlpi hi hang. Inn bang mai-ah bang suan khat tek a suang khawm thei, a kituak mahmah pawlpi innkuan khat ahih manin ah, i dah ni-a dah khawm ding pen thupi penpen hi. I nop ni ahih leh nop ni ahih manin i nop khawm zo kei zong dah ni-a dah dingin ah tuni in ah kihanthawn nuam hang. Tua ahih manin ah zing ciangin ah inn khat pan khat peuhmah nasemte a khuan la ding. Innkuan sungah, inn sungah tuak hi mawk ahih manin ah tua dingin kihanthawn hang. A zenzen in a khuan i ngah zawh kei leh zong sun langa ciah ding, puai ngah lianga, ki-uap ding hi hang. Tua ki-uap kei leng ei teng bang hih tuan ding. Mate, tua mun na lengah ki-uap kei lai leng bang hih ding. Tua ahih manin ah a ki-uap lo dingte i hihna thu zong telkhin in ah tua kihanthawn hang. A khuan ngen ding hang a, i ngah zawh kei leng sun lang va ciah teitei ding a, inn khat pan khat nih, nih le thum omten i ngah zawh kei leng zong khat teitei va ciah ding hi hang cih zong, tua zong, kihanthawn nuam hang. Pasian in eite hong hehpihna kum 5 kum 6 sungah i tuah cilna ahih manin ah, a kilawm thei penpen eite hehnepna tawh amau lungzuanna a dai ding ahih kei zongin ah hehnepna hun nuam pen zang dingin ah kizawn nuam hi hang. Tua ciangin ah i pawlpi in biakinn ah ni nih bek i neih hi in ah, ahi zongin ah zing nitak ciang pawlpi upate makaihna ci se ding hiam hong hi dingin ah, tua ciangin ah ni nih ni ciang numeite hong hi ding a, ni thum ni ciang khangnote makaihna tawh amau inn ah, tutpihna nei lai ding hi hang cih zong, kizasak hang. Tua ciangin ah a nihna ah i ZBCA khawmpi ding nai mahmah ta in ah, tua hun ciangin ah i pawlpi media, tu takah i media khempeuh teng hong kawm in ah, i pawlpi in zong mediate kidong in ah, tuate in tavuan la ding uh ahih manin ah, tua munah mediate in ah tavuan la ding ahih manin ah, muanna lianpi tawh i pawlpi in ki-ap in, amau zong a kitangsam khempeuh hong van dingin ah ki-ap hi cih zong thu kikupna ahih manin hong zasak ning. Tua banah hong tung ding Zomi khawmpi ciangin ah i biakinn uh a i gym khan pen pingpong sat nadingin kawm ahih manin ah, kikawm hi cih zong, i kawm nungah en la thei kei veng e ci-a pawlpi mite in theih loh sang ci-in ah kigen hi hang. Tua ciangin ah, cover siamte, i pawlpi in ah, gospel pai Pasian nate nasem khempeuh a kuakua ci lo in ah, i panpihna lahna in ah cover siamte i pawlpi min tawh 1000 in ah kipanpih hi cih zong kizasak hang ei. Tua ciangin hong tung ding 25, 26, ni 5, Sani Nipi ni dong ciangin ah Sia Thawng le Sia Daniel te tawh i biakinn mah ah crusade zomto ding hi hang cih zong kizasak hang. Tua ciangin ah i pawlpi in i kitangsap ahi i Sunday school vante, i pawlpi hih i Mang pawlpite i zat ahih manin ah tuate a hoih zaw deuh in tutphah, sabuai le a kitangsam bangbang leitoh dingin kingaihsun a, a kibang kimin a hoih mahmah in geltoh dingin kingaihsun hi cih zong kizasak hang. Tua ciangin ah i siapa hong tung ding June kha ni 4 pan ni 6 tan sung hih takah i siate mah tawh Kansas City ah i Sia Thang Boihte nupa tentan va pai ding a, ei kiangah hong hilh kik theih dingin ah a nupa va sin ding uh ahih manin ah lungdam takin i pawlpi in phalna kipia a, kikhah hi cih zong kizasak hang ei. Tua teng khawng hi in cin, i zaksa mah bangin ah zani takin i lunghihmawhna, i mawtaw tawh kisukkhakna themcik a omte pen accident ahih manin ah a siam lo pen zong om lo mate. Accident cih pen kigingging a kihihkhak le pen accident hi lo ahi ve. Kiginna om lo. A lang nih tuak ah zong siam lo ding, a khat zaw zong siam lo, khat zong siam lo ding. A kihihkhak ahih manin ah tua a dingin ah thu ngen ni. Pasian in thupha hong pia a, i nau zong dam baih nadingin ah thu ngen ni. Hih munte ah i mukpau kampaute zong kidawm in ah i siam lohna lam kidong hi leng mawtawte zong siam lo ding a, a naupang zong a siam lohna zong om kha thei ding hi. Ahi zong hihte pen siam lohna hang hi vet lo in ah accident kigintak loh laitak ah a kihihkhak ahih manin ah, khat le khat kitelsiam in Topa'n thupha hong pia in ah damna hong piaksak nadingin ah thu ngen ni. Lungdam ei, tuni hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha le themcik khat he, zing ciangin a numan tawh a nunung pen hun i neihkhopna pawlpi khuai-a, pawlpi na khuai-a tawh khakna nei nuam ih man den ciang hun man ciang maw, pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong i vekpi a numan tawh hun nunungah i sakkhop ding la, nai lang sung khawng sin pak ni cih hun man ciang pusuak nawn lo na hiam maw, sin suak pah dih hi hang cih tua Jesu min tawh zasak ing.